Nangivele mina guys ngiyavuka sekuseni lapha bangivusa ngizilalele kamnandi njani bathi sicela ukhipha ilaundry namuhla siyawasha. Mina vela ngizwani-ke nokuvuka ekuseni u9 angakashaya ngivuki nokuvuka ngivuke kakhulu ekuseni mangisafunda isikole. Futhi uma ufuna ukuzwana nami ungangifoneli u9 angakashayi moya special for into esingayikhuluma after 9. Angazi mangithola umsebenzi ngiyoyenza njani. Fanele ngizwa abantu bathi bavuka ngo3 ngo4 mele umuntu abe sestopini. Awu ngeke bafethu ngikhona mina. Tjo right la ekhaya ngizifoyela izinkukhu zakamagogo mangishayekile nginande ngithengisa 2-3 nyana lapha ngama end of ngidle imali esasa yakamshaya. Ngapha ngisayitholi ne370 kaRamaphosa. Ushingwenye ungimoshele ngwa transfer 500 lapha ekhadini lamba evala. Yase ngicabanga ngenzani ngicabanga ukuvaya ngebank ngiyovulisa enye account from scratch ceda lapho ngiregister ngayo. Hayi phela manje kuyanyiwa bafana umuntu udla imbuya ngothi nesazi sisho lesi sisho njalo mabasuke basho njalo kusho ukuthi awusahlakho uyafoka. Enhlekazini foka ke nisho ukuthi bacasha kuphi mhlambe ngiza apply ngibe nenhlanhla bangicashi ngibe iCEO yaleyo company. Mara kwamanje anginayo neCV enhlekazini athi ngiyenzisa fast last time ngifaka iCV ngagcina ukuyifaka boma 2016 ngayifaka kwesinye store esithengisa ifurniture mfana bangibiza for interview ngikhumbula kahle bekuDecember. Ngayenzani interview ngayirintintinta 10 out of 10 lo sesingamuzwa athi yazini nama ufuna ukusebenza ungaqala khona manje imali kahle sekudeni kakhulu ngoba nami bengishaye kakhulu plus ngifuna imali yokuya emapark nge16 December ngathi yazini athi ngicale khona manje sebangisayinisile necontract ngijabule ngiyafa since kwaba yimi ngiyaqala ukufaka iCV nangiqasho bahlezi bafuna imali yetshotsho phela abantu manje inkinga ebengibhekene nayo kulo yamsebenzi yi1 mara yazini ngizobuye ngiqoqele ngelinye ilanga but into ekumele niyazi ukuthi mina yazi ngayenzani bafethu azakhe ngibuyele the following day bangigcina ngefirst day ngasebenza boma 45 minutes ngacela kwe toilet ngahamba gone till today lokho ngayi toilet balinde mina ukuthi ngibuye nami namuhla ngikhuluma kakhulu sengize ngisendleleni lo wangintshela ukuthi ngiyaphi nako ke phela sengihlangana noMachiyana lapho ubethi isikhipa sama comrade ngitsho next Machiyana Ngiyami manje ubuyaphi? buye ekhaya Ubumzukulu. khona Wenzani? hayi next reg Ya reg. mara ngesakade lesimasino Zuma Zuma wa sesimele sibe noRamaphosa. Machiyana sengiyazi ukuthi uyovotela ini and angeke uzumchintshe nomqondo and Machiyana ngabanye vane bangivuse ekuseni ngo7 ekuseni amemeze lapha ekethi athi hey gate le 30,000 jojo and Machiyana kase ngimbona phethe smartphone indaba ze gate 30,000 uzaze lapha orukhombisa ulomshana wakhe abathi Wiz hayi enhle kunayo Wiz akanayo ifone popotwana ke lo yakanayo niyawazi mara ama content creator wathole sewabamba icamera so anyakutshela ngeke wayenze next mfana wathole sewakhuluma nale English yasemandiyeni hey naku ngibona isimanga guys kanti abantwana besikolo sebadlana esikolweni sebadilivela amatraga so phela thina masafunda isikolo bekudiliva iveni mfana ukudla kufika kugcwele idaba I'm sure ku feeding scheme yasesikolweni manje nenyama siyadliwa lento yamabhontshisi yagcina ngani ngasikudala bazabe sebadla namabheka hayi mara amabheka ngeke bawadla abantu basesebhizi balutha ama educational funds kangaka hey mara abantu bafiza inhliziyo manje ngese simali usathane reg why will you steal imali yenza ushintsho ebantwaneni bakho nasebantwaneni babantwana bakho like guys come on yabona thina abantu abamnyama generational wealth siyibona ngazi after how many years the way siphusha ngakhona izinto angiboni futhi bangathi uyabheka thina abantu nje sesamukelile ukuthi ayazini corruption into ekhona but yazi inkinga ikuphi bafowethu abantu my corruption sebayenzele emhobholweni umuntu ufuna ukuba rich overnight umuntu uthola ithenda le2 million ukuthi ayolungisa ama pothole bese afuna ukutshontsha 1.5 million athathele 500,000 alungisa ngayo ama pothole ngeke bafowethu nanoma bathini like abasebenzi babhadala ngani material oyithenga ngani ayasali tshontshana bafowethu mara tshontshana nibuye ngane leyo Raptor neM4 uzayithenga amasoso tshontsha ama change enhle gazi nathi ngiphume ezindabeni zepolitiki ngazi ngithumela inkabi zingibulala lamalanga ngiyafa idinyo ngese and sekuseni manje ngidlanga nokudla ngifuna uphuza amapilisi ngathi ngiyacheka lapha mangithi hlana iBlue Ribbon ngathi yazi nathi ngicobisa i2 life fast unlocking my childhood memories shoda ukuthi ngi-add peanut butter nejam ngaze ngakhumbula lokudala emaplazini babuthole basicobisele kamnandi hlezi ngaphandle ehodlweni hey mara guys nayikhumbula le ramali yakudala bebathi irondo enhlaka kusirama irondo aliyabe ngekuyidle baba isinkwa nejuice ungacala uphuza ijuice nesinko sicobisa irondo ngiyakutshela iyahadza la nemlomeni mfana yo mara sikhule enzima manje umama mbekathanda ukuyithenga ke le ramali yaphela beyihlezi cheapile beyi350 mara beyihlalise special ini 2 rand fast bese sengiqedile ukubambisa lapha ngathi yazi nathi ngiphuza amapilisi wami nawo fast lapha ekubalekile phela guys ukuthi ngithathe le medication umuntu ophatha idina sesemncane kangaka mara 40 ngizombamba ngisakhamba mara nako lana emakhaya kushaya umoya kakhulu abantwana mabasesikolweni bheka lana ezitradini ukuthi kome kanjani kuthule du and ama hustling boyfriend weni kwatshontsha kamnandi ke makusona ngisho kuthulile abantu bahleze ezindlini babukela ama repeat wabovelaphi nabemzini wezinsizwa don't forget ukuthi when you use the link and promo code on my bio uzotholela 50 rand yamahala yebo ungizwe kahle 50 rand yamahala namaspins ayi25 all you need to do is to click the link and register don't forget to use my promo code lelokishi libona lana ilokishi laseMiddelburg emhluzu aka Mtoni bathi ngabe udecide ukujola kule lokishi leli kumele ube nenhliziyo yebhokadi njengabantu baseWitbank naye Khesendo seduze ne-ATM akazidika ozoyithola lana comment ngesithombe nami ukhona ngiphe yona ngisala ngindlulisela phambili for those who have registered using the link and promo code on my bio ngiyeza ngama voucher nibe mehlomani